Nemai gu herasam bam, Keraibe Johan peruak 1 pedum 7. 7, kane pa ne kebabe ge bam gum ze, anui kebabe ge tat bam dizai â, anui kat-kat ge nguapuina kat tew de lei. Zai anui je pe na Isua zai zene hemui leine gene hui'nchi gai ze bam lei. Keraibe Johan peruak 1 pedum 7. Zai pakenabe samdum zene Luka peruak 16 gu pedum 10. 10, mimige de mâ kecheîne peireige katelingbe kau â, mâ kiebe peireige du kateling lei. Zai mimige de mâ kecheîne peireige teling makbe kau â, mâ kiebe peireige du teling mak lei. Luka peruak 16 gu pedum 10. Aize herasam kena nemai hangge kiapat kai lei, kiagaibe ’ngking gai nangnui haimena reige peize Hera ne hingnam gaibe chang lau.